last day awˬ chi caˇ tuˬ la chehˇ chaw ngaˬ chaw teˇ hpaˍ. Last day awˬ chi caˇ tuˬ la chehˇ chaw. Yeah, good, good. Yes, yes. I keep complaining. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ le la chehˇ, kaˇ laˇ saˍ laˍ. Kaˇ laˇ teˇ hpaˍ church member teˇ hpaˍ le la chehˇ. Last day gaˇ leh chaw ngawˉ mehˍ. Last day bon lawˬ leh awˬ caˇ peꞈ kaꞈ hkiˇ teˇ ceuˬ mehˍ. Awˬ mvuhˇ mehˆ la chehˇ shiˍ lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ naˍ teˇ hpaˍ le la chehˇ la tcuh. Ngaˬ naˍ heh la ce. Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ le la chehˇ ngaˬ. Ngaˬ naˍ heh teˇ hpaˍ. Maˍ hpawˇ awˬ chi teˇ hpaˍ haˍ tehꞈ puiˉ laˬ yaw caˇ tuˬ gu law peꞈ. Ngaˬ kaꞈ hkiˇ taw. My button broke. My button broke. See, look. Look, it came off the stitching right here. And it came off right here. See, look. This is very, very hot. This thing is, be careful. Be careful. If your stomach cannot hold on to it, be careful with all this. Very spicy. Hk'aˬ lehˬ caˇ mehˍ, yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ lehˬ caˇ mehˍ, hk'aˬ lehˬ caˇ mehˍ, hk'aw caˇ mehˍ, yaꞈ nyi lehˬ le, chi kaꞈ hk'aw caˇ lehˬ, teˇ g'aˇ le kaꞈ, teˇ g'aˇ le kaꞈ. Ashton, go get Cody. Christy. Hi guys. Happy New Year's to all. How many days have you been down here dancing? Today, I think it's the fifth day. Last day? Today's the last day. Ai hk'aˬ ve. Caˇ htaˇ-oˬ. Oˬ, piˇ chehˇ shiˍ kuˬ la ha lawˬ. Maˇ laˇ ceˇ. Laˬ laˇ caˇ laˇ, caˬ tcuhˉ laˬ caˇ htaˇ law. Caˇ hoˬ, aˬ htoꞈ te tuˬ nawˬ. Haˉ? Oˬ. Taˇ suh kiˇ mehˍ. Taˇ suh kiˇ mehˍ, ngaˬ pehˇ liˇ taˍ mehˍ. Chi teˇ awˬ hk'aw, co ve awˬ lehˉ lawˬ, awˬ lehˉ lawˬ chi caˬ ve a pawˆ. Suh kiˇ chehˇ naˇ mehˍ nyi heˆ leh taˇ suh kiˇ mehˍ, ngaˬ pehˇ liˇ taˍ haiˬ vawˆ. Ngaˬ pehˇ liˇ hkeh taˍ mehˍ, ngaˬ pu liˇ ngaˬ teˇ g'aˇ chehˇ shawˍ mehˍ chi lo, teˇ g'aˇ mehˉ mehˍ shehˍ g'aˇ pu hkeh taˍ mehˍ le-oˬ. Ngaˬ caˬ mehˉ mehˍ yaˇ mehˍ k'oˆ tuˬ la ngaˬ caˬ. Nyi kaꞈ chehˇ chehˇ neh naˍ ngaˬ caˬ. Awˬ meh leh teˇ nyi ceˇ a lo, ngaˬ chi nyi hkawˇ teˇ chi cawˇ lawˬ. Chi cawˇ suh la hoˉ. Teˇ g'aˇ baˬ laˇ. Okay, come in. Hello. Hello, hello, Happy New Year. Happy New Year. No, it's not here. Ngaˬ leh caˬ caˇ shaˍ. Ngaˬ leh caˬ kehˬ caˬ caˇ shaˍ, caˬ caˇ laˬ leh. Ngaˬ caˇ lawˬ yawˇ. Ngaˬ ve kiˬ te la maˇ caˇ. Your mom's gonna stop me. Why she gonna never, bro? Why she always have to record for a YouTube channel or what? How many followers she has? Something. I remember talking. Yaˇ yaˇ miˇ caˇ piˇ laˬ, yaˇ miˇ maˇ caˇ laˬ. Ngaˬ na teˇ hpaˍ le la caˇ. Chi teˇ htehˉ peuˬ vaˬ ve teˇ hpaˍ law mehˆ laˬ law. Mehˆ tcuhˉ la laˬ chi teˇ. Hello, Kel. Chi teˇ htehˉ peuˬ awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ law mehˆ laˬ law. Happy New Year. Caˇ chehˇ ce ngaˬ yaw g'a caˇ, ngaˬ maˇ caˇ heˆ, ngaˬ leh g'a caˇ caˇ law. Oh, hello. Where's Kelly? Home? Doing something, yeah. Oh. Thanks for coming. Chi teˇ moˍ a shu le ngaˬ chaw. Chi teˇ moˍ teˇ a shu le naˍ maˇ shiˍ mehˍ nyi ngaw laˇ mehˍ. Teˇ moˍ teˇ cuˇ ceˇ, teˇ cuˇ leh mehˆ ceˇ, teˇ moˍ teˇ cuˇ ceˇ. A shu teˇ moˍ le chi teˇ a. Maˇ maw jaw teˇ moˍ neh naˉ chi teˇ a. Caˇ chehˇ a ceh ca chawˇ kiˇ laˬ k'awꞈ ceˇ yaˇ. Chi teˇ moˍ liˇ maˇ maw jaw mehˍ hk'aˬ la neh naˍ nyi oˬ. Awˬ meh lehˬ ca kuˇ maˇ piˇ-oˬ, ngaˬ chaw nyi mawˬ lehˬ shiˍ chehˇ tuˬ yaˇ. Chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ iˍ taˉ teˇ hpaˍ te leh maˇ shiˍ mehˍ. Chaw ngaˬ shu yaˇ neh naˍ liˇ maˇ shiˍ ngaˬ chaw. A shu teˇ moˍ leh chi teˇ a mawˬ. Ngaˬ chaw, a viˉ ma teˇ moˍ, a viˉ naˍ hpu ehˍ sehˉ teˇ hpaˍ. Chi awˬ yaˇ teˇ hpaˍ law leh. A lo chi teˇ a maˇ maw jaw mehˍ chi teˇ moˍ teˇ a. Maˇ maw jaw nyi heˆ, maw jaw chehˇ la chi teˇ hpaˍ. Mehˍ jaˇ la ce. Chaw kiˇ laˬ ngaˬ chehˇ yaˇ mawˬ. Ngaˬ kiˇ tuˬ. A lo a chaw chaw teˇ moˍ chehˇ yaˇ mehˍ laˇ law. Yaˇ laˬ. Chi teˇ moˍ a ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ ve teˇ hpaˍ chaw caˇ chehˇ law. A lo chi teˇ moˍ ngaˬ chaw, a viˉ keh teˇ hpaˍ leh law ngaˬ chaw. Ngaˬ chaw. Maw lo teˇ moˍ a shu neh naˍ maˇ shiˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ teˇ a chaw yaˇ law. A lo, chaw ve law maˇ maw jaw e teˇ a. Maˇ maw jaw e chaw teˇ a la ce. Maˇ meh te cawˇ kiˬ laˬ ceh maˇ cawˬ. Ngaˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ caˇ chehˇ a ceh ca yuˬ kiˬ laˬ ceh yaˇ. A moˍ, maˇ yuˬ kiˬ laˬ nawˉ ngaw kiˇ tiˇ maˇ cawˬ te laˬ. A nyi maˇ yuˬ kiˬ laˬ teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, hkawˇ hkeh te chehˇ leh naˍ maˇ shiˍ g'a yuˬ kiˬ laˬ law leh. Naˉ ma teˇ pawˆ, a viˉ va teˇ hpaˍ. Ca kuˇ ve a. Ngaˬ ve saˍ laˍ teˇ hpaˍ. Awˬ kehˉ vaꞈ yaˇ law leh, ngaˬ ve awˬ kehˉ vaꞈ yaˇ caˇ chehˇ ceˇ. Chi teˇ moˍ liˇ maˇ shiˍ mehˍ a shu neh naˍ. Nyi hk'e neh ngawˬ mehˍ. A shu teˇ moˍ naˍ maˇ cawˬ. Maˇ shiˍ teˇ hkeh cawˬ laˇ ngawˬ ceh a mawˬ. Caˬ na ngawˬ leh te a shu teˇ moˍ neh naˍ. Maˇ shiˍ teˇ cawˇ kiˇ ceh maˇ, caˬ na ngawˬ leh te a maˇ shu teˇ moˍ neh naˍ. A leuˬ, naˍ pa gu ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ la ngawˬ. Cawˬ mehˍ, yaˇ miˇ haˉ cawˬ, cawˬ yaˇ miˇ haˉ, cawˬ yaˇ miˇ haˉ daꞈ maˇ. A leuˬ, maˇ heˆ cawˬ teˇ hpaˍ, a viˉ ma teˇ hpaˍ, a viˉ ma teˇ hpaˍ cawˬ caˇ chehˇ la cawˬ. Awˬ kehˉ maˬ le nawˬ caˇ chehˇ la. Maˇ jeˬ. Bye bye te ma, bye bye te htaˇ. Say bye. Say bye, Caffrey. Bye. Bye. Chi teˇ moˍ bye teˇ moˍ mehˍ ce. Chi teˇ moˍ teˇ maˇ g'a law a ciˉ. Elena, Elisa law. Elisa, say hi. Elena. G'a miˇ na liˇ yuˬ jaˇ law. A le ngaˬ g'a kiˇ e. Tawˇ kiˇ laˬ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Neˇ shiˍ yehˬ ve a gaˇ leh kawˇ ngawˬ kiˇ cehˇ ve a mawˬ.